Pini May, than thu thakap May kali. Pini March tarik 1, dak Benhum Killing arong, Dolamara Vaikang basa hem achatai along nelitum kachopha ateng pen do-an birta abutung atum nelitum along nangcherapdun apot aphrangsi birta abutung atum aphansi chorolo. Lapen pini nangtum aphan kepha alamthe ke lahelo, je nelitum Killing atum ingdeng pho Killing Nokhum Ameipi dak Dolamara Benhum Killing arongsi nelitum pado-ikji. Lasi laso aphuthak kosonsi kepachun ponji ma, lapen kosonsi nelitum mesen pen labangso Nokhum aprogram pachunji ma aphansi pini Killing Nokhum Central Committee ahin pen nelitum dak mei ingni ponlo. Lapen laso amei along pensi itum cheparai ponlo, je non adhu abangke un-an ke North East angkang kedo Killing ado-an atum aphan kepangrumji aphansi nelitum chesik ponlo. Lapen nelitum labangso avaikang along pen nelitum pha pon-iklo, je Killing do-an atum, North East angkang kedo, Meghalaya kedo a-Killing, Arunachal kedo a-Killing, Biswanath kedo a-Killing, Nagaon District, Golaghat District, West Karbi Anglong, East Karbi Anglong kedo do-an a-Killing atum aphan nangkechetongdunji aphan nelitum ahin pen pha pon-iklo. Lalo.